Í 7. hlutanum þá kíkjum við á GPS stafsetningakerfið og förum svona í grófum dráttum yfir það hvernig það byggt upp, og síðan förum við og síðustu glæruna og kíkjum aðeins á raftækin sem í bátnum. GPS stafsetningakerfið, þetta gervihnettakerfi sem byggt upp á 24 gervihnettum sem að sveima umhverfis jörðina. Þetta í eigu bandaríska hersins og þeir hafa alveg í hendi sér hvernig kerfið eða virkar, og það til dæmis var árabil að þá sendu þeir út ruglað merki frá kerfinu, þannig að þeir sem voru ekki með aðgang að afruglar eða leiðréttingarstöðum, að þeir gátu ekki treyst stafsetningunni sem kom fram í því, ekki alveg endanlega, því að það gat verið ansi mikil misvísun þarna. Og samkvæmt samningi við Bandaríkjaher þá voru settar upp svokallaðar DMGPS leiðréttingarstöðvar, og þær voru 6 hér við landið, og þegar að skip gátu verið í sambandi við það, þá voru þeir nú með ansi nákvæmar staðsetningar. Það svona kerfið var þá ansi nákvæmt þegar að þetta var allt saman að virka. Á þessu korti þá sjáum við hvar stöðvarnar eru staðsettar. Það ein hérna út á Reykjanesi, það önnur á Bjargtöngum, svo á Skagatá, Raufarhöfn, Djúpavog og svo Skarðsfjöru. Og skip sem voru í sambandi og höfðu leyfi til þess að vera með þessar stöðvar, tengdu þessar stöðvar, þau voru með ansi mikla nákvæmni í kerfinu, þannig að þeir gátu treyst í nokkuð vel til þess að vinna sínu verk. En reyndar hefur GPS-kerfið ekki verið ruglað í fjöldamörg ár, og þeir tóku ruglunna af þegar kaninn braust inn í Írak á sínum tíma, og þeir hafa ekki sett á aftur. En Evrópubúar eru ekki alveg sáttir eða vilja ekki treysta kannanum alveg fyrir svona kerfi, og þeir hafa verið að skjóta upp gervihnöttum og eru að byggja upp sitt eigið staðsetningakerfi. Ég man nú ekki heitið á því, en þetta langt komið. Þeir eru búin að skjóta upp ansi mörgum hnöttum, svoleiðis að innan skams þá eigum við að geta fengið staðsetningakerfi, evrópskt staðsetningakerfi, og nota það. Og þegar við erum konum með það, þá erum við alveg óháðir vilja kannans, hvort að hann vill hafa sitt kerfi ruglað eða óruglað. Það á ekki að skipta okkur neinu máli. Og hérna sést nú svona einfalt tæki í bát sem staðsett þarna upp á mælaborðinu eða við mælaborðið, og þetta og í þessu tæki eru alveg fullt af upplýsingum sem hægt að nota til þess að sigla sem öruggasta siglingum höfuð. Vegatæki sem að sýnir veginn sem við ætlum að aka, og þarna rauði veghlutinn, það þá sá hluti sem við þurfum að aka til að komast á fyrir hugaðan komustað, sem að þannig vísar þetta okkur leiðina. Og þarna sjáum við svona dæmigert GPS-gervitungl, og þessi mynd var inn á heimasíðu NASA, og þarna sjáum við sólarlotnetið eða selluna sem að sækir hérna sólarorkuna, og þarna sést líka lotnet sem þá væntanlega sendir og móttakari fyrir tæki svo að kerfið vinnur rétt. Og þarna sést neti sem að GPS-tungli mynda, og þetta eru 24 tungl sem fara tvisvar sinnum umhverfis jörðina á sólarhring,
og við eigum yfirleitt alltaf að geta náð allavega 2 tunglum og oftast nær fleirum, 5, 6 jafnvel eða fleirum, svoleiðis að þegar við náum svona mörgum tunglum, og ég tala nú ekki eftir sem að tunglin eru undir gleiðar á horni frá tækin okkar, þá verður nákvæmnin meiri. Og við getum alltaf séð á GPS-tækjunum hversu mörg tungl eru inni, þannig að þá getum við verið svona meðvituð það hvað nákvæmnin mikil, hvað það trista þessu mikið. Og ef að við erum með kannski fá tunglinni og ef að það eru hvasst horn á milli tungla, að þá getum við reiknað með því að nákvæmnin sé ekki mikil og verðum þá að hafa vara á okkur. En séum mörg tungl og hornið á milli tungla sé frekar gleitt, og það kemur einmitt fram á skjá í tækjunum hversu marga gráður hornin eru, og það semst eftir því sem að þetta er gleiðara og fleiri tunglar inni þá nákvæmni meiri. Og þessi mynd sýnir svona helstu tæki í svona miðlungsstórum bátum, og þarna erum við með skjá í brú fyrir ýmiss konar ráftæki. Við erum þarna með radar, við erum með rafkort og svo erum við með sjálfstýringu, dýptamælisnema, hraðamælisnema. Þetta er þá undir botninum og bátnum. Nú svo erum við þarna með radarskanna, við erum með segulkompás sem er nú skyld að hafa í öllum skráðum bátum. Nú GPS-tæki og svo vindhraða og stefnumælir sem að mælir vindhraða og stefnu vinds, sem að getur oft verið gagnlegt.